Ashari. Utsina shaka harumwa ze ndrongoo izo. Sha ngunambiyo ukaya, non, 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 Docteur Badjarfil, ngo de trop. Parce que hata izo atso udjuwa ngutsondze kakazitsi. Iyo fasi yo, yapvo dje yapvo. Epvanu haina ndrongoo mndru atso uzidjuwa. Au mndru atso uziona. Apvo izo kazitsi. Kazitsi dje. Ne izo ndrongoo ikao ngizo Komori ngazifanyisha. Hata pvasa, ngapvo wandru wendo weomba. Weomba. Alhabibu Umar. Kwatsu enda harumwa kaburi wenda wahima waomba Mnyezi Mungu la. Ngwaombao Habibu Umar. Waye, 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 waye. Yo masala mbali, emndru enda hima harumwa kaburi, yaomba Mnyezi Mungu. Hautumaini ukaya, pvanu pvala harumwa kaburi ila, Mngu, edua yahe ngedjo ukubaliwa. Izo mbali, yao masala mbali. Sha ngapvo wandru wendo harumwa le kaburi la Habibu Umar, wende wamombo yeye waye direct. Wamwambia karangaliye bo Habibu Umar. Angaliye mwana ba ngufanyo examen, izo ndrongoo ikao, izo hale zika zitiko, hata apvasa inu. Apvasa inu ngizo kazalika hale. Ra wandru waduhazi, ra waume, ra washe, ngapvo wandru wazifanyao. Ye mana za shashi haleo, nde dawa ya baraka inu. Yadjamba ukaya pvanu yo shirki, ngamdjo mwambiye mwanadamu yahafa, efa tuze uka ngena moyo ya ndrongoo ikao, karidjo shinda zifanye, kazalika mndru yahafa, iwe ngudjo kofanya ngwendi, iwe ngwangaliye mwana haho na ndrongoo ngwendi, ngudjo komfanya, ngudjo koshinda mfanye. Izo ndrongoo ikao leo zienshi, wandru wendji wazienshi, bahi Docteur Badjarfil ngutsondza ziharaye. Hari kazi zo ndrabo, kazidjakaya. Kazidjakaya hata ngono wa masufi hama ndaye, ya mashari hama ndaye, ngwambao ukaya ngwendo trop. Ngwambao ukaya ngwendo trop, parce que izo ndrongoo ikao, ani, mndru kadja ushinda azihane. Izo ndrongoo ikao, kapvatsi mndru djo shinda azihane. Ntsudjuwa, ntsudjuwa, ntsudjuwa bo mwanamshe wahangu Rahma Ayub, mwanamshe wahangu Rahma Ayub, bo, c'est bizarre. Comment on peut demander de l'aide à un mort, subhanallah. Ya, mais c'est vrai, hata mi ntsudjuwa, c'est bizarre, c'est bizarre. C'est bizarre, c'est bizarre. Ngosha hata ngono, mwanamshe atso ya Abdu, hamba ka, ngizo. Ngizo zinu ngwizo. Donc, yaani, zinu ngikao kapvatsi mndru djo karibu zihana. Hazihana, Docteur Badjarfil. Kaizo ndrabo. Haukaya, Docteur Badjarfil yeye, nge harumwa wandru ikao, kwatsu kubali ukaya pvanu mwanadamu, eka hamba la ilaha illa Allahu, sha hende ngufanyo ye kinyume, hende ani ngufanyo ye kinyume yahe la ilaha illa Allahu, ya ukaya, ye udjo uka kafiri, katsu kubali izo. Katsu kubali izo. Izo akubaliyo ndo ka ngu kubali ukaya mndru ngudjo djuwa, yarendehe kafiri, yeka nge mwisilamu ya rutadi, yo tsi problème. Hata kapvatsi, ani kapvatsi ndini, kapvatsi hadi ya ridda. Izo ndizo harao izo. Izo ikao ngizo harumwa ze madhahibi zanu, ze madhahibi fiqhiya zelela, kazitsina hata shaka ngizo yapvo. Wanazioni wa kiislamu wontsi pia, Ahli Sunna wal Jamaa, sha yeye ngwambo ka no. Heni mwanadamu ngena liberté, yatsunguwe dini yahahe, yadjau, yaenshi, yasise, yaheze, yarandatse. O usiku uwo, ngono, tsika neutre. Hauka, tsika mi nde kina nakaurese débat. Apvo nge, ngono, tsika hunu, ndjaka hunu, ndjaka hunu. Tsika Docteur Badjarfil, tsika conseiller. Usiku yakafanya débat ndaye naye. Kapvatsi mndru yadjo djuwa ukaya pvala zandrongoo zila ntsu zikubali zandrongoo Docteur Badjarfil yazamba. Yo nde namna kamnungu raso débat, tsi ndizo fundi Abubakar leo ndaye na Docteur Mazamba wazifanyao. Mndru atsi ngo urambo waka wandru wanu ngwao, watso himiliya mndru oyi, ngwao nkoda ndraru. Ngono. Donc, yapvo, ndugu zangu Waislamu watukufu, c'est pas possible. Docteur Badjarfil nguziharayo katu kaya, kapvatsi mndru yakawabudiya wafu na djau na kadha na kadha na kadha na kadha na kadha. Ntsudjuwa izo ndizo yaaminiyo, bon, apvo nge yapvo. Izo tsi kweli pvanu, eka mndru amba la ilaha illa Allah. Ngo la ilaha illa Allah, pvanu yo udjo umenyeha. Yo udjo umenyeha, mndru udjo huimenya. Yo nde yambwao nawaqidul Islam, nawaqidul iman. Nawaqidul iman. Nde zimenya we iman. Pvanu, ye imani, eka hondjia harumwa usilamu ngondjio ha kalima, mndru udjo uroha tsena harumwa usilamu ha kalima. Djapvo ko mndru udjo uroha ha intikadi, ha ndrongo za wa intikadi omoni. Djapvo ko mndru udjo uroha ha zitrendwa. Mndru udjo uroha ha zitrendwa. Mndru udjo uroha ha zitrendwa. Izo Mnyezi Mungu nde yahamba. Harudi hambiya mtrume, wo nde mtrume wahahe. Docteur Madjarfini katsukiri. Katsukiri. Ah, kena ukiri. Kamndru nge Muislamu, apvo mndru nge Muislamu. Kama rubahi, apvo, eni mndru djo amba, eni mndru djo fanya shirki, ya djo fanya ngono, hamba ye kafiri, apvo mndru akafirisho Uislamu, Uislamu ndo. Mdahu, Muislamu mdahu. Uislamu mdahu. Ye Mnyezi Mungu wa atso djo ambiya mtrume. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك. Mtrume, Mnyezi Mungu hamwambiya mtrume, bo Waislamu wa Komori, ka eka ushiriki, ze amali zaho zontsi piya ze otsoenda pombono. Ze otsoangamiya. Wo mtrume, eka hashiriki, eze amali zahe piya ngazendo pombono. Piya. ولتكونن من الخاسرين. Ngodjo ka mongoni mwa wandru ikao ndo wala hasara. Docteur Badjarfil, ndaye na fundi Abubakari no wadunga, maka la, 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 kena ukiri. Eka mndru amba la ilaha illallah ya mubahi. Ayi. Ye Mnyezi Mungu hadjo ambiya mtrume izo. Ka eka hafanya shirki ze amali zahe ngazidjo utsensemuha, ngazidjo henda pombono. Eka pvanu eni mndru yamba la ilaha illallah, yapvo ye bahi, yapvo ye Muislamu, besha hafanya shirki, yapvo kana udjo ka kafiri, kana udjo uroha no Muislamu. C'est pas possible. Eba ngamrambwa wa Komori. Yaani, Mnyezi Mungu hambiya mtrume ka, ولئن أشركت ليحبطن عملك. Na wakati hambiya mtrume bahi, Mnyezi Mungu ka hata tabu wandru wa utrendeya. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك. Hata wandru wa utrendeya. Eka ushiriki, apvo ze amali zaho ziyende pombono. Docteur Badjarfil hamba ka, no, no, no. Muhammad Abdul Wahhab hadja ngu kafirisho Uislamu. Ye sababu ndri ngu kafirisho Uislamu wamba, handu, wandru wa Uislamu wamba la ilaha illallah. Wandru wamba la ilaha illallah. Yapvo Uislamu hadja hawa kafirisha. Hamba la ilaha illallah. Iyo nde bora. Hamba la ilaha illallah. Yapvo la ilaha illallah. Ya bardi ya chaimenya. Yapvo kana uka kafiri dje? Yapvo kana uroha harumwa Uislamu dje? Eza ndrongo zitrondro harumwa Uislamu yapvo ishwendi. Eka tsi shirki. No ukafiri wadunga yapvo. Pvanu, iyo nde falsafa ya Umar ibn al-Khattab. O wakati kao Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu yamba uka ngamdjo wana no wandru ikao watafautisha baina yahe swala ne zaka. Abu Bakr ni Siddiq hadjaaliya ka iyo ridda. Yapvo haroha, yapvo mndru wa haroha harumwa Uislamu. Yo nde mana ngudjo wana naye. Na mwishi, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hamba ka ya Abu Bakr, ya Khalifata Rasulillah. Ngo wandru, ngo wano na wandru ikao ngwambao la ilaha illallah. Ngwaswaliyo. Ah, ngawishiyao. Umar radhiyallahu anhu, kadjaka yadiriki. Zinde zaonda Docteur Badjarafil no wananya, kwatsudiriki. Na pvo zinu ngwazidjuwao, kedjaka ubidi wakena ze problème zinu leo. Wakati kao izo ndo wakati uwo, wa mtru wa Abu Bakr na Umar. Abu Bakr hamba ka no, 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 no. Tsina upva nafasi ye mndru ikao hatafautisha baina yahe swala ne zaka. Yo nde swala ne zaka. Wa wandru ikao wamba ukaya, sisi karina utowa zaka tsena. Baya, rika utowa renika mtrume, mtrume hafu, sallallahu alayhi wa sallam. Ewa na basa ngaritowa renike ndo. Ah, non, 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 c'est fini, ngaridjo uswali. Si maisilamu ngaridjo uswali, sha zaka, karina utowa zaka. Abu Bakr radhiyallahu anhu hamba ukaya, basi yapvo ngamdjo wana. Ndami na mndru ikao ngudjo tafautisha baina he swala ne zaka. Hahimisa nkodo yaho wandru wao. Abu Umar hamba ka, mtselewa. Epvanu ngo uwo wandru. Ngo wano na wandru. Ngarandzo rende rawane na wandru ikao leo ngwaswaliyo. Wandru wamba la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah, waswaliyo. Bari kwatsutowa zaka pvo ngondo wane nao, hamba naam ngamdjo wana nao. Yo mshindzi uharumwa ye mishindzi yahe Usilamu. Umar, à la fin ndo yakamba ka hata tsende hata rangu wakati naona Abu Bakr, radhiyallahu anhu. Yazingara zana nguo zila, yatso uteza. Tsirambuwa kabla nge harumwa esambuzi. Wende wakauwana no wandru wahara ya utowe zaka. Abu Bakar hathibiti ya umureda. Izo zaka, izo nde zaka, e swala, ne zaka, ne tsumu, ne hedji, izo zo nne, zo hambwa al-fiqhu al-asghar. Mukabil ne la ilaha illa Allah. Ikao ndo nguzo ya mwando. Yeka Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu bo wa Komori. Hawana no wandru warantsi zaka. Yeba wandru wamenya la ilaha illa Allah. Hadjuwa nafasi. Wandru wamba la ilaha illa Allah. Na hunu ngwatsanganyao Mnyezi Mungu ne ibada yahahe na wandru djina. Wendo weabudiye makaburi. Hewe. Wao ndo wandru Muhammad Abdul Wahhab yawana nawo, baada wapvenuliwa ne sabuzi, baada haki yawa waswili, nda wawo, nde mamushirikina, wawo mamushirikina, wawo tsi maisilamu. Hayi, na mumwamba la ilaha illallah, sha waimenye, wamenye la ilaha illallah, mtsikiri mhadalwa, waimenye, wamenye la ilaha illallah, waharaya la ilaha illallah, kwadja kubali. Wamba uka kapvatsi mfaume yastahiki yanikiwa ibada ha ukweli katsi Mnyezi Mungu. Wari wadja wamenye. Wari wende ngwaabudiya makaburi, na waabudiya wanadamu, hama nda wana waabudiya wa madjini. Wamenye. Wamenye la ilaha illallah ila. Yapvo wakati uwo, Muhammad Abdul Wahhab na no wandru wahahe kwadjaka uwana na maisilamu, sha wakauwana na mamushirikina. Izo nde zadjiri. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا أرحم الراحمين. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.